Buɔ̱n ni yɛn kɛ riet ti ŋuan ti ŋuan ti ŋuan ti thilɛ mi nööŋ kɛ rɛy rietni. Kä ɣän puɔ̱nydä ram mi da̱a̱n ku duɔl rom kä yɛ ka̱n tekɛ can ti ɣöö kä riet in ku yɛn kɛ lɛ lat bä kɛ kulɛ loc kɛ kuëth kiɛ cien kɛ bä loc kɛ kuëth. Kän yɛn kɛ ni ŋa̱c. Ɛn nyɔk ɣɔ̱k ku nɛy duɔl rom bä thilɛ can mi lalä coth kä jɛ kɛ jɛ mi kuacɛ lɛ la̱t mi naan rom nɛy. Ɛn tɔ̱tɔ̱ dee kɛn ku la wä lo̱c ni nath i̱di mi lɛ gak rɔɔdɛ dup dee rɔ ba duɔ̱ɔ̱r cu nyɔt yɛ kua ben kuacɛ ben nyɔt ba wee ci nyɛ läbä i̱ cɛ nɛy diaal i̱ cɛ na kueth. Kä na kɛ duaar ti ca yiɛn kɛ rɔ kɛl. Buɔth cɔr cɔr mi dee kɛn diaal pɛrɛ i̱ kɔ̱kä. Nyɛ kiɛ riɛk thurɛɛdä jɛn cɛ poth ɔ. Thurɛɛdä mëë pay ben kä Adith kä ŋa̱t kä Jubɛ. Jɛn cɛ poth ɔ. Tɛ̈ɛ̈l ɛ jɛn ɔ käm ni tɛ̈ɛ̈l raar kɛ nɛ tɛ̈ɛ̈l ɛ poth ni tɛ̈ɛ̈l ruac na mi päär tɛl kɔn. Tɛ̈ɛ̈l ɛ jɛn ɔ cɛ poth ɛ la puɔ̱ny ciök ɣädä. Käm ni ciöödu käm ni ɛ raar biɛ poth. Thurɛ ni kä kɛ nɛ thurɛ ni ku poth ni kɛ. Tin kuäthiäkä kɛ. Tɛ̈ɛ̈l ɛ puɔ̱nydɛ jɛn ɔ ciɛk ala nyɛ läbä cä thur. Thurɛ dämɛ ta̱a̱ cuŋä kɛɛl kɔn ëë wut jɛn ɔ cä thur. I don't care about mɛ bia lɔ kuɛth wut ɛmɔ yɔ mi go̱o̱ri yɛ ciɛ mi go̱o̱ri ɣä. But nyuɔ̱th ni ji̱ thurɛ dä ciɛk min ca thur kɛ jɛ mëë pay luny jɔk kɛ pay diɔ̱k. Tɛ̈ɛ̈l ji̱ nyɛ kiɛ riɛk ɛ ciɛk kiɛ tɛ̈ɛ̈l ram mi ciɛ kueth kä yɛn nyiri tin te kä live video kɛ kui̱dä. A ram ɛ tɛ̈ɛ̈l tharɛ. Cuarɛ rɔ moc kɛ live video ŋa̱t kä mi naan yɔn nyin kun kɔn lɛ yɛn ŋa̱t lɛ Snapchat ni kun kɔn cuarɛ thur kɛ Snapchat kɛ ɣöö tɛ̈ɛ̈l mi naan thilɛ Snapchat. Kä thurɛ dä mi naan thilɛ Snapchat cuarɛ lɔ moc kɛ live ŋa̱t kä mi lɛ yɛ jakä tith bɛ yɛ jakä buɔy. Cuarɛ lɔ lɔ lath. Thurɛ ni kä diaal in kɔn thilɛ makeup thi̱n thurɛ dä mi ta̱a̱ cuŋä thilɛ makeup thi̱n mi naan ɛ tɛ̈ɛ̈l cien däl ɛ moc kɛ makeup. Käm ni ɛ raar jɛn ɔ jɔc kɛ ma pa̱a̱t tɛ̈ɛ̈l li̱kä käm ni ɛ raar ɛn tɛ̈ɛ̈l ji̱n yɛ kiɛ riɛk kiɛ yɛn nɛy tin kɔn ɛ ji̱ rɔ lɔ lath kä media tin kuäthä. Kämɛ tɛ̈ɛ̈l ku raar yɛn diaal. Bia tɛ̈ɛ̈lkun bia kä poth. Tɛ̈ɛ̈l puɔ̱nydɛ raan tɛ̈ɛ̈l ɛ thur kä ruaadɛ kä bi raan rɔɔdɛ thur cuŋä ciɛ mɛn cä cuɔ̱ŋ. Bia thur nikun bia kä poth kɛ ɣöö kɔn canɛ rɔɔdan bi kueth baŋ for no reason. Ji̱n nyɛ kiɛ riɛk. Ciɛ dee kueth kɛ tɛ̈ɛ̈l kä tɛ̈ɛ̈l ɛ jɛn ɔ ciɛ nɛn ciɛ tɛ̈ɛ̈l ram ɔ dɔ̱diɛn ɛ tɛ̈ɛ̈l ɛ. Jalɛ kɛ buc jam ɔ baŋ duel. Jɛn ɔ cä thur jɛn cä lath kä media puɔ̱ny thur ɛ kä dämɛ ta̱a̱ cuŋä thi̱n kɔn ëë wut. Jɛn ɔ cä poth ɔni käm ni thur ëë du raar yɛn ëë wut ɛ ca yɛ thur kɛɛl ɛmɔ päär yɛn ɔ ɛŋ ëë wut ɛ cia da̱k. Käm ni ɛ raar läm yɛ kä media. Puɔ̱ny tɛ̈ɛ̈l ɛ du thur ɛ ruac nam ɛ dä kɔn ruac ɛ mɛ ta̱a̱ ruac ɛ tämɛ kä live video läm ni tɛ̈ɛ̈l du läm ni yɛ kä media. Ɛ nyɛ mal ɛ tɛ̈ɛ̈l ɛ läth ɛ kä media. Ɛ nyɛ ɣɔ̱ɔ̱k ɛ tɛ̈ɛ̈l ɛ käm raar bɛ lath kä media. Ɛ thur ɛ ni kiɛn ɛ kɛn kɛ käm raar bi kɛn kɛ lath kä media ɛ nyɛ ɣɔ̱ɔ̱k thur ɛ dɛ kɛn ɛ cɔwda läth kä media. Thur ɛ nyɛ mal a bä raar kɛn ɛ cɔwda nyɛ mal thur kɛ mäth kɛn ku kä live video bikɛ nööŋ kä media. Ni ɛn tɛm mi ciɛ ɣöö media ɛn tɛmɛ thok yiëë dee kɛ käm raar ɛmɛ bieyni kä. Ri̱th ɛn lɛ yɛn a lot ɔ bi yɛn a bɛ kuäth mä ti ci na dee kuäth kɛ jɛ dee yɛn a kulɛ lar. Duŋ a thok yiëër ɛn tɛmɛ thok yiëër ɛ yɛn rɛ kɛ thok yiëër ɛ lɛ la Gambɛl ɛn tɛmɛ dee kɛ käm raar ɛmɛ luɔt ɛmɛ dee jal kɛ lɛw thok yiëër. Min lɛ yɛn a kuäth na bia kulɛ lar mɛ dee yɛn a nyäk kɛ jɛ. Mä nɛy tin kiɛn cärkɛ kɛ polooni bikɛ na ben kuäth bikɛ ben nyuur kä live video ni kuäth kɛ pa̱ny nath. Tɛ̈ɛ̈l ɛ jɛn ɔ cä thur thur ɛ dee nɔmɔ jɛn ɔ pay ben kɛ pay diɔ̱k tɛ̈ɛ̈l ɛ jɛn ɔ cä thur cä lath kä media a ram ɛ tɛ̈ɛ̈l ɛ thur kä yɛ. Bia kä lath kä media kɛn tɛ̈ɛ̈l kɔn. Bia kä kulɛ pa̱a̱r bia ri̱th ɛn lɛ yɛn a kuth kä jɛ mɔ ma pa̱ny nath bi yɛn ka puɔ̱n ma ram mi ci kɛn wä päärä kɛn a raan. Bia kulɛ lar cɛ thuɔ̱k thi̱n ɛ ciök ma bi kulɛ luny jɔk kä yɛ kulɛ ben nyɔk kuänh. Ɛ nyɛ mal. Kuacä ciöön muɔɔr kɛ ɣän cien ciöön nath cien ka ŋa̱cä. Because ɛn thilɛ mi la a naŋ kä business nath but ŋa̱cä jɛ ji̱n friend kä Facebook. Ciɛ kɔn puɔth bä cieŋ ëëdan. Ji̱n nyɛ mal ci warning mɛndan kɛ riet. Kä mi nööŋä kuëth mɛndan ɛn cien dee kuëth. Mi nööŋä kuëth kɛ ruanyniku. Kɛ ɣöö raan ci rɔɔd bä a läth kam ni nath. Yɛn ji̱ gɔal Kuɔth nɛn te kuäc ciöt gua̱ndɔɔŋdiɛn tɔ̱ cia bä kä mɛr kɛmɛ kɛ pa̱ny nath. Kɛ ɣöö bi yɛn rɔ̱dun ben ɛ ko̱r lɛk bia rɔ̱dun ben ɛ dual kä live video ni bi yɛn a ben ɛ puɔ̱n thi̱n bi yɛn a ben ɛ kuäth. Ciɛ jɛn ɛ ri̱th ɛn ɛ bä kɛ yɛk bä ram ɛ kɛ riɛkdɛ bä ram ɛ kɛ riɛkdɛ. Dhɔrun kɛ li̱w cɛ thuɔ̱k jɔk. Thɛ ram ya jɔk. Mi dee yɛn ɛ nyuur kä media kɛ jɛ bi yɛn a ku la kuäth kɛ jɛ. Ji̱n nyɛ mal la wi̱i̱ ji̱n ɛ ji̱n gat mi duŋ tiit. Ɛŋu la ti ka män ti di̱t ɔn kä bi kuäth thi̱n ba jɔwdu ba jɛ liŋ ɛ bi raan wä ɣɔ̱k mär ram mi kän ciötdu kɛk. How come wi̱i̱ ciötdä wi̱i̱ ɛ kɛk kä ruacda kɔn ɛ nyɛ kiɛ rik kɛ nyɛ ɣɔ̱k a thɛn ɛŋu? Ɛŋu naŋ thi̱n ɛ nyɛ kiɛ rik dee nɛy rom dhɔra kɔn ciɛ mi ciök ɛ ciɛk dee nɛy rom thi̱n ɛŋu dee nɛy pee rom? Dee wä jiɛn dee wä ɣɔr i̱ ciɛ mi nyääl ni thɔŋ ɛmi. Mi ɛ dee wä. Kiɛ kɛn ɣöö kɛn mar media ti te te na rɛy guɛɛr thi̱n ti. That why lɛ ɣän thuk duël lɛ ɣän kɛ bal mat ben ɛ use. Kɛ ɣöö mi thilɛ mi naŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn thi̱n thilɛ mi dee na naŋ thi̱n kuɛth ciɛn dee nyɛ kiɛ rik dee rɛ jɛ loc kɛ ɣöö nyɛ kiɛ rik ɛŋu wee kä wä. Ni ɛ ciötdu ji̱n nyɛ mal cɛ tekɛ keth. How come wi̱i̱ rɔɔdu nööŋ kä keth biɛ nööŋ ni mɛ da̱a̱n biɛ ku cɔl i̱ ciötdä ni nyɛ läbä i̱ ba ku lɛm ni jɛ dhɔl. Ba ku lɛm ni jɛ dhɔl ni ɛ cɔw ku te kɔn ɛ ti thi̱n kɛn ɛ cɔw ku ci kɛn dee pa̱a̱r ni ɛ gaat dhiee kiɛ gaat bärɔw ni kɔn ɛ te ji̱ kɛ cɔw bärɔw. Cien te thi̱n ka̱n te thi̱n. I didn't reach there yet. Ci yɛn a bi wa kuoth kɛ cɔw ti ci na te kɛɛl kɛ kɛ ti cɔw ti na nan ŋun a cɔw cua nööŋ rɛy kiɛthni mäni kiɛth mi go̱r ɣän ɣöö dee problem ëë kuɛth kɛ duŋ ka jak pan kä jɛ ca kuɛth ni cɔw. Kuɛth kɛ ni ko̱r ɛn te dee wäc ŋun a cɔw wa nööŋ kä kiɛth mi lat kɛ ni duŋ wec thi̱n. Nyin wi̱i̱ni ba kɛ päl kɛ lat cɔɔni. Bi na wa bä duel ni mɛ ŋi̱i̱c jɛ tëëkɛ cɔw thi̱n ni cɔw ti mi jiɛk ɛnan dee nɛy pa̱r kɔn jɛ. Ɣän dee wä go̱rkɛ homeless people i̱ wa tekɛ kɛ kɔm kɔm bakɛ bä lɛ ni ji̱n nyamal mi ji̱n gat mi thuɔ̱k mi tekɛ thi̱n ni gɔw ti dee bec wut di wä go̱r homeless person mi ciɛ mɛndan bi yɛn kua jiɛl kɛ live video ɣän kɔn ji̱ dee kɔn pa̱r. Because ciɛ wok bä ji̱ kuoth ciɛ ni bä päl. Kɛ ɣöö cieŋ ɛ ci wiee ni kärɛw ci guic ci wiee ji̱n te ɣöö la ji̱ ben ɛ kuoth kɛ kä ji̱n puɔ̱ny la ti kam ni nath muɔl len wä dɔɔr kɔɔriɛn nyuuri la ram mi di̱i̱t. Ala nɛy ti maar bä jiɛ ɣöö bi jɛ rua̱a̱ moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ every time, every time bia rɔ̱dun moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ŋak ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ŋak ti kɛ ŋɔm ŋɔm ŋak ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ŋak ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛŋu ci raan ala lar ɣöö ji̱n ŋak ti kɛ duer. Wadu cieŋ ti kɛ duer a jiök i̱ ti kɛ duer. Ɛ yɔ bia kulɛ lɔ lat ɣöö ji̱n mɛ muɔc ji̱ duer ɛn lo̱k nöör rɛy nath. But ji̱n ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ri̱th ɛn ɛmɛni ɛŋu lɛ yɛ rɔ̱dun ɛ moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɣɔn ɛ tɛny ɛ lat kɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r mi lat kɛn i̱ yɛ bia rɔ moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ni ɛ yɛn cia bi pɛn kɔk ɛ kɛn ɛ cäŋ pɛɛr amɛ dɔ̱diɛn kɔk ɛ cia bi pɛn kɔk ɛ yɛn diaal. Mi ci yɛ rɔ̱dun lueek yɛn ɛ tɔ̱. Ai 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 lueek rɔɔdu kɔɔr ɛ nyamalä. Ci raan a dɛp a lat ɛ ji̱ gɔaa. That why ci raan ɛ pal ɛ kä mi ci raan ɛ dɛp. Thilɛ mär thikɛ raan but ci raan ɛ kɛ wä. Dhɔl wä kɛn ɛ lɛm ɛ lɔk kɛn ɛ mɔ kɛn dhɔl ɛ ti kɛ gaat bärɔw kɛ kɛn dhɔl kä ŋa̱t kä Europe. Tëë dhol mi yɛn ɛn jal ɛ kɔr ɛ America mɛ. Ni ɛ ɣak lini boyfriend ti kɔn ti wä jal kɛ kɛ tin yɔm bo̱ri ti kɔn ɛn puɔ̱nydä wa jal kɛ yɔm bo̱ri ti yɛn ɛ tɛl ɛ yi̱i̱r wa wä naŋ wä ni. Mi jɛn bia röt kɔɔrä kɛ jɛ mɛ kä bia dɔŋ kɛ wi̱i̱ a lar yɛ gɔaa ɛn ciɛn dee wä go̱r ɣöm lɛth ni ti jäl ciokiɛn bä nɛy ben nyuur duël. That a reason why kuakɛ lo̱ŋ ni ɛ kä America mɛ nɛ mɛ because go̱o̱rä ram mi bi leny kɛ value ciɛn dee wä go̱r wun mi ciɛ bi leny kɛ value. Wun mi bia ŋa̱c run yɛn tëëk mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ na bɛ kac raar. Dee cɔw du ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th dee wa nɔŋ ba kä bi kuɔ̱k na kɛ cɔw ji̱n dee rɛw kueth ji̱n nyamal puɔ̱nydu. Dee rɛw kueth ji̱n puɔ̱nydu ji̱n nyamal. Ɛŋu lot ma kä dee rɛw kueth. Ni ɛ cɔw na di jal jɛ go̱ŋ go̱ŋ di wä cɔw. Ni ɛ puɔ̱ny thi̱n wut ku ciɛ pä lo̱o̱dä kɔn a pa̱a̱r. Ɛ yɔ wär cɔw la muɔr ɣän muɔr. Wär cɔw la muɔr yɔ kɛ gaat bärɔw. Kɛ cɔw bärɔw. Wär cɔw la muɔr yɔ. But ci kɔn pär ɛ jɛn cä lar duŋ ɛ thok jiëëdä kɔn ɛ ka̱m raar kɛn bieyni kɔn ɛ dee kä guic ma thi̱n kɔn. Puɔ̱ny ram ɛ dee kɔk ɛ kä kɔn nɛy diaal ti̱i̱t ɛ kuoth kä media dee kɔn lar. Bi na rɔ̱diɛn ɛ kueth kɛ bieyni kä cikɛ pɛn cikɛ ben guamɛ thi̱n kä cikɛn pɛn ni ɛn tämɛ dee luɔtdä dee yuany nhial dee duɔth baŋ ɛ thil ti thia̱n kä dee bi̱i̱dä ja̱l ɛ thil ti thia̱n. Cikɛn dee pɛn wa̱a̱ ran. Cikɛn dee pɛn wa̱a̱ ran. Ci thi̱n kä dee pɛn wa̱a̱ ran cäŋ rɔ̱dɛ guɔ̱k nhiam ran cikɛn dee pɛn wa̱a̱ ran. Nyieth kɛn kui̱ny ŋuani päl ni jɛ kä media. That the reason why luɔ̱nyɛ jɔk yɛn i̱ diaal in cië luek kɔn na cikɛ na bia kueth baŋ for no reason. Nyamal bia ben kueth ɛ cɔl nä nɛ i̱ cualä ni nyɛ lɛpä jɛn ba ku lɛpä dhɔr kä dee riɛw jiɔk kä thor. Wi̱i̱ jiɔk kä thor kä luɔn wä kä. Lɛpä rɔ̱dun ɛ luekä. Yɛn ji̱ gɔal Kuɔth lɛpä rɔ̱ luekä ba wuɔn ni ŋä walɛ lɛpä rɔ̱dun ɛ luekä cia jiɛk kä media. Ni kɛ jiɛk ɛn thuɔ̱k ɛ la lar kɛ mi ka̱r yɛ mi jiök kä Nathɛr kiɛ ciɛ nyɛ liɛt cia jiɛk kä media ba lar yɛ walɛ cia jiɛk kä media. Kɛ media ca bä pal yɛ ciɛ media gɔal Kuɔth. Ɛ media America kɛɛliw. Media everybody tëë kä media. Amäni late mi ɛ late mi tekɛ Facebook tëë kä media. Luekɛ rɔɔdun kɔr ina ram mi thar ɛ nyuur, nyuur ram mi dhɔr, nyuur ram mi dhɔr. Nyɔgɔk mi ti mi pal a nyɔgɔk ɛ kän yɛn ɛ ŋa̱c mi naan dee ben. Dee la ni jɛ lɔ nyɔgɔk ma lo̱k ɛ kueth ɛmɔ nyɔgɔk ɛ reason diɛn. Kɔn a la na tekɛ mar. Lɛ na tekɛ mar ni ɛ nyɔgɔk puɔ̱nydɛ. Mar ɛ ya ŋa̱c ma ciɛ mar ni kä media, ma ciɛ mar kä media tɔ̱tɔ̱ ŋu ca ka luɔth kɛ mɔ. Dee ben mɛn a dee nyɔk jiök ji̱n can bi kuëth kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛn ɛ cäŋ cië kuëth cië mɛn cɛ ɣä ɣɔk cɛ ɣä kuëth a kua̱ ɣɔk kɛ ɣöö ca lar ya nɛ kuɛn dhɔr ciɛ waw kɛn ɛ nyɔk ca päl. Mi ɛ ɣɔk ɛ ɣöö ca lar ya na kuɛn cieŋ ni kɛn ɛn ciɛn dhɔr ciɛn to̱t i̱ yɛn dee kuak ni mëë ta̱a̱ dhɔr ciɛ yɔl ka̱n ɛ kɔn kuak. Ɛŋu ca thuɔ̱k ɛ lat kɛ mɔ? Ɛn ciɛn pua̱ny wunikiɛn cieŋ ɛ dee nhɔk ɛ naath ɛ kä lo̱k ɛ ciɛ mani. Cän dee lat. Cä lo̱k kä ji̱ nyamal ɛn ta̱a̱ kɛ problem. La gua̱n gaak da̱a̱ ba̱nyɛ ni piny la ram a jäl kɛ nhial kɛ gua̱a̱k go̱o̱r ɛmɔ jɛ la kɔn rom nään kɛ jɛ mɔni. That why kɔn rom nään kɛ ji̱ yɛn nyari. Because ji̱n ci te nhial alɔŋ too much. Nyɔk a li̱p piny kɛ ci gua̱a̱k nyɔk cɛ riar cia riɔr. Ami wä rom ni kɔn nyɔk ŋu bɛ lɛ ben ɣɔr ji̱ a bɔk kɛ wä bɛ ben ɣɔr ji̱ bat cä yɛ warning yɛn ji̱ gua̱a̱k Kuɔth pa̱ny. Cä yɛ warning ni kɛ warning a thuɔ̱k. Kɛ media guic kɔn rɔɔdan thi̱n. Kä luɛkɛ kɛn duɔ̱ɔ̱likun kɔn ciɛ ji̱n nyɛ kiɛɛr. Raan gua̱a̱n wä bi raan kueth kɛ live video du. Cu raan mi kueth kɛ live video ram mi dɔ̱diɛn. Ji̱n a ji̱n cieŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ dhɔr cieŋ bi ciökdan kɛɛliw thil li̱i̱ ri̱c thi̱n. A ji̱n cieŋ mi di̱i̱t ci kɔn dee röm cäŋ ti̱i̱t ɛ cieŋ mi ciökdan ci kɔn dee röm ni ɛ män cieŋ mi ciök tëë ta̱a̱ rɛydiɛn gua̱a̱mɛ. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ nyi̱t cieŋ mi ciök män cieŋ mi ciök diaal ja̱l lɛ kɛ kɛɛl ka̱n duɔ̱ɔ̱r mi röm kɛ raan every one day. Ka̱n duɔ̱ɔ̱r mi röm kɛ raan. Ka̱n mi röm kɛ raan. Mëë la pua̱t ɛ kɛ ŋa̱a̱ri ciɛ nyɛ liɛth gua̱a̱mɛ kiɛ ŋa̱a̱ri ji̱ Nathɛr. Lɛ nɛ jo̱o̱ny nikɛ kɔn nyier tëë ka̱n kuɛn dhɔr cieŋ mi ciök. La wa cal kɛ ni nɛy kɛ cieŋ to̱o̱da kɛɛl bakɛ yio̱k ɛ yuɔr piny bakɛ rɔ ri̱t di jɔp a cieŋ mani kɔ bakɛ cɔl ɛ cieŋ to̱o̱da inɔnɔ jɛ la dee lä nɛ. Thilɛ ram kän mɛr gak nɛ kɛ raan i̱ ben one day. Ni ɛ ji̱n nyɛ kiɛɛr ɛ how come di ro̱o̱d wä yor kɛ riet ɛ yiet ti kɔn. Wee kueth kɛ kɛ ɛŋu ci raan rɔɔdɛ lɛ la luth ɛ puɔ̱nydan bä lɛ raan la moc kɛ poc mi bi lɛ poc kɛ raan. Ji̱n puɔ̱nyni mi guic yɛ tiɛɛk mi cä kɛ wee. Ɛŋu ci moc ni ɣä mi dee lɛ jakä dual ɔ. Dee lɛ mer ben kä media mi dee luɔc thori kiɛ cien dee luɔc thori ji̱n nyaari kä dee kulɛ luɔc thori di kä ɣän thiec ni ci kɛ kueth cin. Kin i̱ kueth cin ɛ kin i̱ ɛ lɛ loc cia cu ɣä nööŋ ni jak kɛnɛ bo̱r bä yɛn kɛ ben mat nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ ti thilɛ mi nööŋ kɛ thi̱n yɛn pa̱nykun kui̱ yɛ ruac. Kui̱ yɛ ruac. Kä kueth mɛ cia nɛnɛ ti kɔn thi̱n ɔ media ɛ ŋa dhalɛ mɔ. Min ku kɔn ɛ nɛn ɛ ŋa dhalɛ mɔ kukɛ la cɔw ci kɔn kɛ lär ɔɔdan tɔ kiɛ kukɛ la ŋu ko̱o̱th thilɛ car mi̱eth ler kuany lual thua̱a̱n thilɛ ler ɛmɛ bi ler ɛ ram ɛ liɛl ɛ kueth. Ko̱o̱th kɔn diaal ɛ kɔn ler. Ɛ ji̱ ler ji̱ nyɛ kiɛ rik. Ti kɛ cɔw ci kuɛn ŋa Aprika kä rɛw. Ti kɛ cɔw kä Kɛnɛdɛ ŋuɔ̱nɛ thilɛ cɔw kä Mɛrkɛmɛ gɔɔ cien cɔw Mɛrkɛmɛ ŋän cɔw Aprika cien kɛ mat. Tin nyiɛɛr ŋa nɛn ca jiök ɛn ɣöö ji̱n la rɔɔdua liak ni ciaŋ. Yiɛth bä rɔɔdä liak kɛ ɣän ca kuɛn ŋuɔ̱t dee yɛ rɔɔd liak ka̱n ruet ka̱n kual ka̱n lel di ca ŋä kuɛn. Mi kual lɔk kuak ɣöö gör kä Aprika ŋuɔ̱t naŋ na thi̱n kä thil mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ yɛ thilɛ yio̱w liak luɔ̱n ti yuaar kä Aprika ti thöpä. Ɛŋu ŋɔ̱ɔ̱ŋ yɛ kä ŋɔ̱mɔ. Ciɛ ji̱ nyamal mi wi̱i̱ ben kä live video ciötdu wucɛ thokdä ciötdä wucɛ thokdu. Pa̱ny nath ɛn a rɔ la luth pa̱ny pa̱m ni li̱n nath ɛ kɔn kɛ la luth ɣöö ram mɔ puɔ̱ny dee lɛ tok kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn diɛn. Ni ɛ ɣöö mi canɛ lɛ ɣöö rom bä thi̱n ɛ cieŋ waw dee yɛ lɛ nyuur bä yɛn nyier gual kuɔth dee yɛ rɔɔdun la pal piny. How come? A jɛ rɛk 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 kä live video bi cuŋ cɛ rɛk. Rɛc mi cä rɛk ɛ ŋa̱t thaar jɛt nyɛ live video nyɛ ɣɔk lɛ la päk thi̱n kɔn ni mëë tuɔk live video ni before ka̱n ni ŋa̱c. A jɛn nyɛ mal ci na wä kä la nyɛ mal ci na wä kä la nyɛ ɣɔk ci na wä kä la nyɛ ŋu ci na wä kä la nyɛ ŋu. Ca ji̱ key bä la gat mi duŋ tiit kä ji̱n yɔ bi ben wi̱i̱ yɔ ci ben rom ŋä na ci ben kuoth na media bi wen ɛnɛ. I̱ mäni di̱t la key wä wal tiit ɛ seven kid. Kukä dap kɛn seven kid, it's okay. But cut la wa lo̱k kɛ ɣöö ciɛ jɛ kɛ ɣöö ji̱n bi kueth kɛ na kueth kɛ na lɛmɛn ci ram mɔ jɛ go̱r ɣöö bia kueth kiɛ bia päl yɛn ɛ jɛ. Cu lɛ puɔl ɛ jay te ɣöö cien bi kueth kɛ ni ti di̱t. Ku kueth ɛ kɛ. Cä yɛ warning bia raar yɛn diaal cä lar. Because na lɛ na rual lɛ thuɔ̱k kuany lual thuan mi nyan rɔɔdan bi la thuɔ̱k thi̱n canɛ bi tik. Ji̱ puɔni diaal ɛ ti ram ɛ thar ɛ ku nyuɔ̱th dhor thuk duël ciɛ mani. Mi tëëkɛ ciɛ laŋ mi yɔt ji̱ ciɛ waŋ kɛɛcä kä a tharɛ ku yɔr ciɛ läŋ. Mi tëëkɛ ciɛ waŋ kɛɛcä yɔr nɛy ti kɔ̱kiɛn kä ram mi ku wä gua̱a̱dɛ mi go̱o̱rä mɔ bi ram mi wä nyuth thi̱n. Ɛ nɛy ku lɔ riɔk la kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti. Yɛn ji̱ puɔ̱ni. Ji̱n nyɛ kiɛɛr, ji̱n nyɛ ɣɔ̱ɔ̱k, ji̱n nyɛ mal, tɛ̈lä kɛ thurɛdä kɛn tɔ̱ cä kɛ poth. Kämɛ tɛl ku raar poth kä media. Wanɛ thi̱n media. Mä run thurɛ ni kä diaal kaŋä Facebook, mä thurɛ ni ritdɛ ni kä kaŋä Facebook. Ciɛŋä ram mi gɔɔy ker mi dee raan ɛ ben kueth i̱ tɛl nyɛ lɛpä kɛ ciɛ nyuŋ tɛl dee ŋut ti thi̱n jɛn ɔ tɛl cä poth. Ŋut ti thi̱n ɔ tɛl mi naan dee raan cam ni kuɔn thi̱n mi a contract thi̱n. Dee raan kuɔn cam thi̱n mi a contract thi̱n di yɛ bɛl ni ɛn tɛl mɔ mi yɛ ka̱m i̱ ma di cɔl i̱ kuoth i̱ ma dhaatu. Dee na ben i̱ kuoth kɛ ɣak leni yieth thi̱n kiɛn kɛ luäl japɛ naan ɛ la tekɛ dɛy la yieth kɛ ni dɛy kɛ gua̱a̱mɔ la luäl la thi̱n luäl kɔn dee na ben i̱ kuoth kɛ kɛn. Dee na ben kueth na Africa jɛn dee na ben dhɔl kɛ jɛ ma dee na kueth. Ka̱n dee ben kueth nyi muɔr wek kuɛl wä kä Africa di nyɛ ɣɔk dee ben kueth kueth na Africa. Dee ben kueth dee kueth na Africa nyɛ mal. Ɛŋu la jɛ leth kä yɛ mɔn kɛ kuenä ciɛ waw ka̱n kɔɔr until today. Ka̱n ɣän ɛ thuɔk kɔɔr ma tomorrow ma muɔlä ma thar kä jɛ ma 10 years ya jɔɔr. Ci kɛn a päl. Bia te thi̱n ɛ media bi dɔŋ ni raan thi̱n ɛ media kɛ kuändä kɛ ɣöö ci ciɛ waw bi päl. Bi raan kɔn jiɛn ɛ jɛn ka̱n ɛ jiɛn cieŋ waw ɣän ɛ ni thi̱n bia lar ɣän ɛ tëëdɛ ɣöö paläkɛ. Because ci kɛn a päl. Ŋu lot yɛn ɛmɔ? Mëë ta̱a̱ thi̱n wal kä ca a kueth kɛ ŋu lot yɛn ɛmɔ? Ŋu la jɛlɛ thi̱n kä yɛ mɔ ŋa̱c ɛ piɛn ɣöö wer kɛ community jɛ nɔ ram ɛ wä jal kɛ jal ɛ raa la ruac nyoth ila ji̱n. Mi lo̱k yɛn ɣöö bia rɔ nyuɔth kä community ni bia wä la̱t ni nyin kɔn nɔri, that my problem. Thilɛ ram mi kɔakɛ kɛ yio̱w ɛn ŋa̱cɛ kɛ kɛn kɛ a jaak ni wän kä ta̱a̱ kä community kɛ kɛ kɛɛl. Ɛŋa kuäär lɛ kui̱ kä kɛ mɔ. Cɛ lätdɛ kä unity ni, cɛ lätdɛ kä community ni. What the problem mi dee ben nyier a walɛ kä media? Keth mi wa thi̱n ram kɛl kɛ jɛ jɛn dee wi̱c muɔ̱n kɛɛliw dee rɔɔd wä yɔny wa history ni diaal nööŋ. But ciɛ raan bi kuɛth kɛ history dee mi ŋa̱cä. Just take it away kɛ jɛ. Ciɛ ni bi lɛl. I'm not gonna do this because ɛ jɛn la advantage kä yɛ mɔ mi yɛn ba ben a lat kɛ. Ɛ jɛn ɣöö ŋak ti̱nɛ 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 ti cɔwnɛ ti cɔw cɔw ti thil ti na tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ ba na ben kueth kɛ kɛ. Dee kɛ ciɛ kɛ kɛn buɔt yɛn ni ciaŋ ti luek rɔɔdun. Kɔɔrɔ ji̱n nyɛ kiɛɛr. Ala duŋ Nyan Ciɛw Nyan Dɔɔc cia yuth ni cieŋ ëëdan Nyan Ciɛw Nyan Dɔɔc. Nyan Ciɛw liŋä. Nyan Ciɛw Nyan Dɔɔc mëë jiɛn ɛ kän ëë gak. Cuarɛ baŋ wa yuɔth ëë la Tul Nyan Ciɛw Nyan Dɔɔc mi cɛ jek guath rɔɔdɛ jɔk kɛ mɛ cɛ guath rɔɔdɛ jɔk ɔ. Ɛ la̱tdɛ kä ruaadɛ. Kän ëë gak kɛ telephone, kän ëë gak kɛ Facebook. Cuarɛ ŋɔak ɛ kuɔk ɛ thi̱n kɛ ɣöö jɛn kuɔkdun thi̱n ëëdan. Ni mëë wal ëë ŋäc yɛn ëë ci Nyan Ciɛw rɔɔdɛ guath bi ram ɛ ben ni Nyan Ciɛw Nyan Dɔɔc cɛ jiɛn kɔɔr Nyan Ciɛw Nyan Dɔɔc ɛn cä yan ciök ɣödä. Cä yan ciök ɣödä. Laarɛ jɛn ɛ bakɛ maar kä laarɛ ɣän bi nɛy maar. Ja̱a̱n i̱ tëë Nyan Ciɛw Nyan Dɔɔc lɛ yɛn a nyɛl mɔ ji̱n nya ŋa̱t ji̱n nya kiɛɛri ken yɛn ɛn kä la video dee cäŋ i̱. Nyan Ciɛw Nyan Dɔɔc ɛ wi̱n i̱ cɛ wä thi̱n ɔ. Ken yɛn ɛn kä la video dee cäŋ i̱. Ɛ wän i̱ cɛ wä thi̱n ɔ. Ci ma yɛn man a thɛt i̱ di̱t la ba po̱o̱cɛ man ka jak diaal ka nyuurɛ bit ni kɛn a lek thilɛ ciɛ ka jak ɛmɛ kuäth kɛ nyaadiɛn ti ri̱cnikɔ. Thilɛ ri̱cnikɔ bä ti kuäth kä Facebook ɛ kɛn man na thɛr jɛliɛn ɛ go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ nɛn ɛ cikɛ guɛɛr ŋic kɛ jal car mi̱eth rɛy rɛɛkä na thɛr kɔr jal lamni. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ja bitdä ɛ kɛn yɛn. Bia nyierɛ bia päli kɛ ɣöö lɛ ɣän yɛ ben rɛ kuoth bä yɛ kuoth kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö mɛ lɛ ram kɛl mɛ la wee latdɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ raan ɔ bi ta̱a̱ na dhuk ɔ wä jɔɔdiɛn. Ɣän guɛc ji̱ ram mɛ lɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ jɛ gɔ tëë mɛ lo̱k ɔ kɛ ɣän ca dee kuoth kɛ group. Ca dee kuoth kɛ group. Ɣän ciɛ ɣän gua̱n groupni. Nyɔkä ka thɛn ɛ palä jɛ mɔ ci nɛy kuäth kɔn jɛ ŋa̱cä jɛ. Nyɔkä ka thɛn mëë ci gaan maarɛ tit puɔ̱nydɛ tin dee kulɛ bä la lɔcdɛ mi naan mi ci wä kulɛ kui̱c ala ɣän mi kän nyɛ mal ɛ cɔɔr ɛmɔ. Mɛ di̱t thɛn ɛ yɛ thɛn ɛ thɛn lual anɛ lual japɔ. Mi kän rɔ bɛ mat thi̱n mi naan kɛ nɛ nyɛ kiɛɛr ikɛ kän kɛn ɛ ben nyɔt. Ciën dee ben kuën mɛndan. Dee bɛ la lɔc nyɔk. Mɛ palä nyɔk, nyɔk ca maar ɛ ca nɛn ɛ gaan maar. Kɛ ɣöö gat tha̱t kä la video. Ni ɛmɛ kuɔth nyɔk a thɛn dee ŋä thiec. Mëë ca maar a ŋäc lɛ nyɔk la mal ɛ comment kä nyin kä 2 years ago. Ci dee maar gat wec tha̱t puɔ̱n ɛ jɛ jiɛn cɛ nyɔk wä yɔ̱r kä kɛ ɣöö gaan mal ɛ kä ram mi maar kä lɛ kɛn a tit kä media. Mi ti kɔɔrä lɛ kɛn a ŋäc. Cuɛ nyɔk a thɛn cuɛ yɔ̱r kä mɛ nyɔk kɛ dee lat kä la video tin go̱o̱rɛ ni nyɔk mëë cɛ wä kä Africa wee cä jiɛn ɛ ni. Go̱o̱rɛ ɛmɛ cieŋ derɛ wä thi̱n but cä jiɛn thilɛ connection ni ni kɛ naath. Derɛ wä jiɛk ɛ ji̱ cieŋ. Cua go̱o̱r cua yɔ̱ɔ̱t kä. Cua la thank you kä gaan maar kɛ ɣöö tëkɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ kä mɛr kɛmɛ. Ram te kɔɔrä mi guic kɛn ɛ ɣöö jakɛ lɔc nyɛ lɛpä kä jakä tɛth. Lɛ gaan maar la lɔcdiɛn a tɛth kɛ jɛ lɛ kɛn a puɔl lo̱o̱. Puɔ̱ny gat wec tat kuɔ̱nyɛ ɣöö gat nyathɛn kuɔ̱nyɛ puɔl lo̱o̱. Ti la lo̱k ɣöö kɛn ɛ na cia gakɛ kä rɛy ŋuani ba ti ŋuani kɛn ba kä cu wä yɔ̱a̱c. Tin lo̱k ɣöö gakɛ ni mɛ ni pan kɛ nyɛ ɣɔ̱k kɛ cien kueth kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ ni ɣöö dee la lɔc nyɛ ɣɔ̱k jɛn kuay la go̱o̱rɛ mɛ naan ni pan dee ni wä kä lany kɛɛl. Mɛ dui̱ lɔcdɛ mɔ kä ɣöö nɛnɛ. Ca dee päl kɛ ɣöö mi tëëkɛ kui̱ny mi kueŋɛ ni thi̱n dee ni kueŋ thi̱n kɛɛl. Raan mi tëëdɛ ni raan that a problem mi dee na ben kueth kɛ jɛ wal. Kä mi naan mi ciɛ kulɛ ben ɣer bä ji̱n nyɛ lɛ bä ji̱n ɛ kac ni ɛn ciɛ Gaa-jaak. Okay, dee nyɛ ɣɔk lɛ tääk cuäŋ ciɛ ben a prove bä ɣöö ciɛ Gaa-jaak. Kä ciɛ ciek telephone ɛŋu kun tɛy lɛ gua̱c ɛ kɔn ɛ jɛ min kun kueth lɛ nööŋ ɛ bi wec kɛɛl i̱ bi kulɛ ben kua ben kueth kɛ jɛ kua bɛ lak kɛ jɛ kä lany ɛ leŋu. Min bi na raan la jiac nyiɛr kɛ ni kɛ puɔ̱nydu pa̱ny. Puɔ̱nydu mɛn puɔ̱nydu jɛn ba nyiir mɔ raan. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci na pieth kɛl kä ci na dap kɛl kä ca na täth kɛl kɛ mun kɛl. Täth kä ram kɛ täth, täth kä ram täth. Cä gak cä lo̱k nyɛ kiɛ rik. A ji̱n nyɛ ɣɔ̱ɔ̱k, a ji̱n nyɛ mal. Irun mi nhɔk kɔn a bɔ bi media pal kɔn ɣöö banɛ thi̱n kɔn poth. A ram a rɔ thi̱n ɛ thur bɛ poth. A ram a thi̱n kɛ thur bɛ kɛ poth kä media. Mi ca kɔn bi yɛn kä mɛr kɛm. Kɔ nyieth kɛn kui̱ny ŋuani ca na bia kueth kɛ baŋ for no reason ma nɛy ti thilɛ ker. Yes, tëë ti leny na kɛ rɔɔdiɛn. Ma tëë ti lany ɛ nath. Ɛn thilɛ thi̱n lual ti kɔn ɛ pɛn wäth ni nath guamɔ dee yɛn ŋuaŋ ni nath cien jäl kɛ kɛ. Thilɛ kɛ. Kään tɛ̈lɛ jɛ nɔ cɛ poth tɛ̈lɛ kueth jɛ näk kɛ jɛ. Nyɛ kiɛ rik tɛ̈lɛ jɛ nɔ no̱n tɛ̈l raar. Ka yet ti ciec a but ɛ lɛt. Dee yet dee kɛn yet ku dee kɛ pa̱r i̱ lɛt ku yet ku ciec a but ɛ lɛt ji̱ nyɛ kiɛ rik puɔ̱nydu. Dee kɔn pa̱r. Ni ɛ warak nɔ mi la nyuuth inɛ kɛ yatdu. Cieŋɛ bi ruac kɛ live video dɔ̱ŋ ɛ wee cia thätdi. Ɛŋu kä kɛ thakin. Biɛ kui̱c ciɛ kiɛk däärun ɛnɛ bi ŋa̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ ci kiɛk ni yadu dääru köö raan mi ci rɔ ŋi̱eec kɛ kɛl. La jiɛ a dik kɛ ɣöö ji̱n cɛ jiɛ a dik kɛ ɣöö la wi̱du a nyoth inɛ. Cäŋɛ bi nyuɔth ɔ ti kɛ thakiɛn te kädu bi nyuɔth bi waŋdu yiɛth kiɛ bi ji̱thu yiɛth kɛ thakiɛndu. Raan dua̱r la ko̱dɛ kui̱ kɛl ci ko̱r kä ɣöö la lɛl i̱ wi̱du nɛ ŋa̱k i̱ tëënɛ kɛ yiɛt i̱ yɛ a bot ɔ lɛt. Ɣän kuëth mi nööŋ kɔnɛ kä Nathɛr, kä nööŋ kɔnɛ kä Ciëny Aliɛth, kä nööŋ kɔnɛ kä Ciëŋ Waŋ Kɛ̈ɛ̈c, kä nööŋ kɔnɛ kä Ciëŋ Bicök. Ɛŋa ba kulɛ leny thi̱n mi te jɔ̱ɔ̱r thi̱n ɔ? Ɛŋa bi te jɔ̱ɔ̱r thi̱n ɔ? Yɛn ɔ tɛ̈lä, Nyamal nööŋ tɛ̈lä, ɛ Nyɔk nööŋ tɛ̈lä, Nyakiɛriŋ nööŋ tɛ̈lu, a thilɛ kɛ live ŋa̱t min a live camera. Kɛ ɣöö tɛ̈lä ka̱n moc kɛ live camera thuɔ̱ɔ̱rä ni jɛ baaŋ. A ram a tɛ̈lä nööŋ bia liɛl yɛn poth run banɛ thi̱n kɔn ben poth a nyɔk. Thil ram a bi pɛn ɔ thi̱n Nyamal yɛr kɛ ma kat ɛ ko̱l ɛn ɣan nɛn kä live video. Ɛ ram ɛ thi̱n kä poth run banɛ kɛ poth thil bieyni banɛ kɛ thur kɛ pa̱nykiɛn banɛ kɛ poth yɛn cuanɛ na run danɛ nya̱k nɛ baŋ kɛ kuänh baŋ puɔ̱n ɣöö ri̱th ɛn ciɛ yɛn ji̱ gɔal Kuɔth kuecä gua̱ndɔɔŋnikun tɔ̱. Cia na ciöl kä media ci yɛr ɔ bia dol kɛ pa̱ny nath kä media ciɛ thuɔ̱k bi yɛr ɔ run ɛ ɣɔr. Thil mɛ UN cɛ yɛ nööŋ kä Mɛrkɛ mɛ kɛ ɣöö bi yɛr ɔ ben ɛ ɣɔr thi̱n luekɛ rɔ̱dun. Media ca bi pal lɛ kanɛ lar ilɛ bi guur dɔɔr nuni Kuoth ɛ kuecä gua̱ndɔɔŋni mɔ kä Nathɛr kanɛ lar. Bia raar bia kɛ nyakɛ ɣä kuänh. Ko jɛn ɛ go̱o̱r yɛn ɛ. Ŋu ca ram a päl kɛ ma̱a̱rɛ kɛ nɛ ŋak, ŋu ca ram a päl kɛ ma̱a̱rɛ kɛ nɛ ŋak. Ɛ jɛ rɛk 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 mar kuan a lenyɛ kɛ puɔr wat. Ni ɛ ɣän do you guys know ɣöö mar in ta̱a̱ kɛ thi̱n ɛ nyɛ kɔŋ ŋa̱t i̱ nyɛ cual i̱ nyɛ ŋu nyɛ kiɛɛr i̱ kɛ ŋuth ŋuth ɛmɛ. Biɛ ben jiök i̱ ca mar kä diaal do you know ŋäc i̱ mar kä, but ci mar kä mar yi̱k yi̱kä. Cikɛ mar guɛɛri. That why ci yɛn kɛ dee nɛn because cikɛ mar guɛɛri. Mar kä diɛk wa thuɔl lɛ bakɛ bä lat kä live video bä nɛy ben kueth bä nɛy na ben kueth thɔɔk thɔɔk. Kɛ thaadi. Jɛn ɔ tɛ̈lɛ ciɛ poth tɛ̈lɛ mi cia kueth kɛ jɛ. Puɔ̱ny thurɛ kä dee jɛn ɔ kɔnɛ cɔw. Ji̱n Nyakiɛr Riɛk no̱o̱ŋ riɛc yɛn ɛ cɔwdu mɛ ro̱ŋ yɛn thi̱n ɛ nyɛ ɣɔ̱ɔ̱k a thɛn pay ben Amɛrkɛ mɛ ɛ thurɛ dee poth ɛ kɛn ɛ jɛn cɔwdɛ. A no̱o̱ŋ ɛ kä media ɛ Nyamal thurɛ kɛn ɛ cɔwdɛ mi yɔ̱ŋ ɛ daan. A no̱o̱ŋ ɛ kä media ɛn nyaadɛ kuɔk ya̱ŋ ya̱ŋ ciɛn dee te kɔaar yɛ kiɛn ni ɛ ji̱n mi ji̱n nyam mi com ji̱n Nyamal ɛ ci ɛ ɣöö ci thi̱n ku jiääk. Yɔ̱ŋ ti kɔn ci dee ti thi̱n. Ɛn ca na bi kuɔk cɔw ti thɛn mɛk. Ɛn göörä ni cɔw mi biɛ leny. Ciɛn göörä ɛn a lär ɛmɛ kɛn wuni tɔ̱tɔ̱ tɔ göörä tɔ̱ lɔ ɛn ŋa ji̱ ɣöö göörä ni ram mi biɛ bɛ leny. Kɛ bɛ̈liö. Ciɛ ram mi bi bɛ leny kɛ bɛ̈liö ciɛn ɛ go̱r. Simple case like that. Duany ni kɛn ɛ ciöör kɛ mi̱eŋ bakɛ bä lel ŋuni. Wa jal kɔɔr yɛn ɛ ko̱m ko̱m wä nɛ jal ala yuaŋ kɛ. Wut ɛ dak kɛ thi̱n ɛ master degree kɛ ŋa̱n kualɛ wä go̱o̱rä. Ti kui̱ cio̱kiɛn kɛnɛ mualkiɛn ni gua̱a̱ wäkɛ thi̱n. Kɔɔr luekɛ rɔ̱dun. Yɛn wuni biɛn a päl kä bi ko̱o̱th. Lɛ ka tok kɛn kɛn ŋi̱eekkun ɛ tɔ̱ kɛ ɣöö ba yɛ ben ɛ cuɔpkɛ mɛ lɛ kɛn nyin kä ben ɛ cuɔpkɛ jɛ mɔ. Kä ciɛ nyinkiɛn ben ɛ cuɔp bä biɛ ŋa̱c ɛ wɛɛn ɛ riet mi ci lar riet dieth ɛ riet mi ciɛ lar kɛ wɛy ci lar ɛmɔ ŋäcni bi ŋakɛ bä lar kɛ wɛy dɛ mɛ bɛ bä lar kɛ jɛ mɔ. Nyan Ciɛw Nyandɔɔc. Jɛn ɔ Nyakiɛr Riɛk cia jɔkdun bi rɔm kɛ Nyan Ciɛw Nyandɔɔc tëë Nyan Ciɛw Nyandɔɔc mi ci jiɛn Nyan Ciɛw Nyandɔɔc kän ëë gak mɛ te nɛy kä media ken yɛ mɛ nɛn cɛ ben kä live video kɛ Nyan Ciɛw Nyandɔɔc ci nɛy gak. Ci ram bi wa bɔ Nyan Ciɛw Nyandɔɔc cɛ jiɛn Nyan Ciɛw Nyandɔɔc jiɛn ɛ kɛ leŋu. Jiɛn ɛ tëë wuni kä Nyan Ciɛw tëë dhɔrɛ ni wal tëë kä Australia tëë duel mi tëë rɛydɛ ni. Tëë duel mi tëë rɛydɛ kiɛ tëë duel mi ta̱a̱ thi̱n ɛ ba kulɛ wee cikɛ däk piny tëë duel yɛn ëë tekɛ thi̱n. Cɛ te ni kä Australia. Mɛ wi̱i̱ lɛ wä maari kɛ ji̱ Europe ɛ ti̱n ni kä Canada. Ɛ kään ni maari kɛ ji̱ Europe. Now ala telephone ni gueerikun luekä kɛ. Kä yɛn nɛy tin wat lapɛ rɔɔdun ɛ luekä. Ciɛ ɣän duŋdun yɛn ji̱ naan thɛr yɛn a kum piny jɛn ɔ yɛ ben yac nhial ɛ ciɛ duŋdun yɛn ji̱ gɔal Kuɔth bia lɛ ɣɔm kɔɔrä yɔ yɛn ji̱ yio̱ny raar ɛ ɣöö yɛ lapɛ rɔ a luekä cua rɔ dol kä media kɛ na. Ca yɛ nööŋ ɛ yuk ɛn kä Mɛrkɛ mɛ kɛ pa̱ny nɛɛni ti kɔ̱kiɛn kä media ciɛ duŋdun ca bi ba̱ny yɛ i̱ bi ŋak ɛ ri̱t jɔɔk ŋak i̱ bi ŋak ɛ ri̱t jɔɔk ŋak i̱ bi ŋak ɛ ri̱t jɔɔk ŋak. Cä lo̱k cä lar. Wiaa bia. Simple. Ɛn ɛ kɛn tin go̱o̱rä bä ɣä rɛc tɛ̈lä jɛ nɔ cä thur tɛ̈lä mi kueth ɣä jɛ. Thur rɛt ɛ jɛ nɔ. Thur ni ŋä dial an Facebook mä thur ni rit ni. Thil thur mi te jɔr kä. Na bi na rɔ̱diɛn ben yɛ kɛ nyɛ lɛ bɛ tëë ciök ti tëë nɛ tëë ciök ti tɛ̈lä mi dee ran tuak ni kuɛn thi̱n dee rɛ cam lenyɛ ni than liɛlu mi liɛlu yɛ lak. Dee ben kuɛth. Ɛŋu nyir yɛn ɛŋa mɔ mɛn kamɛ ka thi̱n kɛ ti diaal ɛŋu yakɛ lät ɔ gɛ ɣän jiök yɛ mɔ yiɛtkun töl. Ɛ cia nyinkun ɛ go̱r yɛn kɛ cia kɛ lät. A nyieth ca lar wiaa biakɛ ba thi̱n ɛ Nathir banɛ wä thi̱n. A nyieth Puɔ̱nydɛ ɣän ba cɔal ɛ yɛn i̱ ciaŋ. Ɛ ɣöö lër kuany lual thuan kɛ ɣöö yɛn lër kuany lual thuan kɛ ɣöö mi cikɛ yɛn lër kuany lual thuan pa̱nykun dee kɛn ɛ nyuur. Kɛ ɣöö yɛn lër kuany lual thuan that wal ɛ yɛn jäl kɛ telephone kɛ tetkun kä gui̱r yɛn kä Messenger. Kä gui̱r yɛn kä live video ni bi yɛn duɔ̱ɔ̱r cua bäny thok ran yɛn tämɛ pa yɛn ɛ lat kɛ raan bia cu jiɛn bia cu moc kɛ ciök kä ko̱o̱r te yɛn kɛ gurupni. I̱ yɛ ba wä ko̱o̱r. A bi yɛn ku lar ala gak gaak ni kä kɛ naath cuarɛ kɛ yɔc rɛc köön puɔ̱nydä. Thilɛ ram mi cakɛ gaak ka̱n mɛr gaak raan. Ram mi gaak kɛ ɣä bɔn ni jɛ dhɔɔrä mi tëë mi cɛ wä lo̱k kɛ cakɛ wä gaak kɔn jɛ te ni rëë wecni wän kɔn jɛ. Thilɛ yɛ business kɛ jɛ ciɛ business dhun. Thilɛ mi bia nööŋ kɛ jɛ nyan ciɛ nyan dɔɔc mi cɛ yɛ ben jiök cakɛ gaak. Ka̱n ɛ lat i̱ cakɛ gaak. Ka̱n yɛn thok dämɛ liŋ i̱ bakɛ live video kɔn ɛ nyan ciɛ nyan dɔɔc i̱ bä bä lat. Ka̱n ɛmɛ lat, ka̱n ɛmɛ bɛ lat. Biakɛ mi jɛn biɛl ɛn bat bat ɛnan yɛ wa yɛ mut. Yɛn ɛ bi̱i̱l ɛ bat bat bil yɛn ŋɛ thukun ɛ bat bat kä bil yɛn ŋɛ wäŋkun ɛ bat bat kä läth yɛn wi̱kni ti kuk yɛn bi yɛn ku ben ɛ tɛɛnɛ kɛ kɛ. Ca guɛny kui̱cä, ca guɛny kui̱cä. Yɛn ɛ puɔ̱nydä baŋ la ba̱a̱ kɛ jɛ nhiamdä baŋ ɛ ta̱rɛdä. Ɛŋu bia lɛl ɛ kuɛn ɛ ɣän ɛ ciaŋ pa̱a̱rä kɛ yɛ. Wäär kɛn ɛ cäŋ däär. Cɔw kä biakɛ nyir ɛ biakɛ päl. Thilɛ mi go̱o̱r yɛ thi̱n ɛn ɛmɔ. Ɣän ca dee nyiir ɣän ram mi thilɛ buɔl di juɔcä. Thilɛ ŋuni ti wa̱a̱ thi̱n, ɣän dee nyiir, ɣän dee ruac, dee guok, dee ɣä pen ruac, ɣöö ruac rɛy nuääri. Col yiec ɛma thuk ca ɣɔr ram ɛ wä ben kɛ bendɛ. Wiakɛ na dee yɛn ɛ ɣön kɛ pua̱nykun diaal kɛ riet jiäkun diaal bi yɛn a ben ɛ jaak wiee rɛy gaankiɛn col yiec. Rɔmɛ ni gaatkɛ kɛ ko̱ri ti tɛ̈rkɛ ni rɛy cieŋ ti ci tharan bi jiɛɛn ɛ bɛ wä ni ko̱r yɛn ti dee wä ci dee wä ko̱r ni ɛ ji̱n nyɛ kiɛ rik duŋ ti dee wä di wä ko̱r. Di wä ko̱r ji̱n ni ɛn guɔ̱r di yɛ lua̱ŋ. Ɛ yi ŋuɔ̱ɔ̱n ri̱c di mi wut dee wä ko̱r ji̱n puɔ̱ndu ji̱n nyɛ kiɛ riɛk mi kuut te ɛn gua̱ndan di wä ko̱r. Ɛ yɛn bökɛ ni ŋuäkdu mi daan kɛ gɔt cay ni mëëdan ɛ la nɛɛnɛ kä cär ko̱l ɛ a dee thom ni ɛ kiɛŋ ɛ gua̱a̱k ko̱r di yɛ cop. Yɛn a ben ŋɔ̱ŋ ɛ ŋɛɛc media bia na ben kuɔk rɔl, bia na ben kuɔk rɔl. Ruac mi thiec kɛ ni jɛ wi̱i̱ nyoth kɔɔr Gaa-jaak kɛ nyirkun nyier yɛn ɛŋä. How come di ti ca kuɛn ɛ Gaa-jaak di kulɛ wä päl kulɛ wä lan ɛŋä yɛn te ti tin te kɔr ɛ Gaa-jaak kɛ kuɛn kɛ yɛ Gaa-jaak. Kä wi̱i̱ diël Gaa-jaak tin ci dap ɛ Gaa-jaak kä wi̱i̱ kä päl kä ji̱n ciɛn ɛ lar kä ŋu päl diël Gaa-jaak di dap ɛ Gaa-jaak ɣöö wi̱i̱ nyoth kä dap mɛ jäl nɛy kɛɛl. Ɛ jɛn dee ben ɛ luak dee luak ben ja̱ lo̱nyä. Ɛ jɛn dee luak ben ja̱ lo̱nyä. Jɛn ɔn kua bä raar tɛ̈ɛ̈lä min ci kueth jɛn ɔn cä poth. Thurɛ dämɛ lat jɛn ɔn cä poth. Wuth bir nööŋ ëë thurɛ ni kun diaal. Cɛ yɛ jiök run mi ya kɔn bi joc kä media ca live video ni kɔn bi gäk kiɛ Facebook ni kɔn. A ram a luɔt a käm raar bä thur kɛ thin kɛ baŋ banɛ kɛ lath kä Facebook. Thil ram a ba wä kɔk tɔ kä Facebook. Tɛmɛ ba nyin kɛ wä kɔk kä Facebook. Yɛn a ben a nyɛk, ben a nyɛk kɛ guic muɔ̱ɔ̱n mi ci Kuoth na luäk thi̱n. La nyin kua yiɛn ɛ nhial kɛ ti thia̱a̱n kä ŋuɔ̱t a pɛn kɛn gua̱a̱m ɔ ni nyamal puɔ̱nydɛ ɣän dee riɛ ben kueth min kua̱n ka nɛn pɛn kɛ wi̱i̱ bua̱a̱r ɔ ni wi̱i̱ kuamdu mi la nyuur thi̱n. Dee kɔn ben pa̱a̱r ɣän kɔn ɛ ji̱. Ɛ cäŋ kua̱c ileny kɛ run. Ti nɛy ti ŋuan ti lanyä kɛ run, but they still lanyä kɛ kɛ nyinkiɛn, lanyä kɛ tɔ̱ni. Cia bi ben kueth yɛn a ben nyuur ɣä media bi yɛn a ben kueth. Tin go̱o̱l mäni dap kɛ ka̱n ŋäni dap nyɛ kiɛ riŋni. Kuacä ni ciötdu ni wal ni guay yɛ ti thi̱n. Na dee na ben ŋɔ̱ŋ kɛ cɔw mä ji̱n kun na lɛ ben kueth itekɛ cɔw dee na ben a kueth kä media. Kä cɔwdu na kueth kɛ na kä media. Cɔw ŋa na kueth kɛ na kɛ dun mɛn te ciɛ cɔwdu ji̱n nyɛ kiɛ riŋ. Ɣän tëëkɛ media mi cä mɛr ben thi̱n tëë cɔwdä mi ba ben nööŋ na ben a ben kueth kɛ jɛ lueek rɔɔdun ruacni bat ba ni kun. Yɔk wä nɛy tin lɛ nyinkiɛn a gak kä media wä kɛ wä ben bi nɛy diaal ben kueth kɛɛl ɛ nyɔk. Bia ben wen ɛ nɛy ci nɛ a ben kueth. Kä yɛlɛ kɛ wa cɔl kɛ thukun yɛ nyan ciɛ nyan dɔc wä yɛn ɛ cɔl. I̱ tëë nyan ciɛ nyan dɔc mi ci jiɛn kɛ duundä. Nyan ciɛ nyan dɔc kän jiɛn kɛ duundä kän ɛ gak kän yɛn ma liŋ ba kä media kɛ nyan ciɛ nyan dɔc i̱ cakɛ gak. Cia mɛr bɛ liŋ ɛ ŋa̱c cɛ yɔt kä mɔ nyan ciɛ nyan dɔc, nyan ciɛ nyan dɔc tëëkɛ thok. Cä mɛ ruac kɛ ŋa̱c cä kä kän yɛn mɛ nɛn kä media ba bä lar. Ɛŋu ni yɛn ŋa̱ wa ciöl kɛ thukun ci yɛn rom mɛ la raan kɛnɛ raan ɛ jɛn ɣöö ŋak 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 ɛŋu la riɛkdun. Ciɛ ji̱ nyɛ kiɛ riɛk ɛŋu lɛl ɣöth kɛ ji̱ ni kä dany ɛ ɣɔ̱k gathɛn. Mi ciɛ jek moc ji̱ video dee Yecu kueth duëël lu la ji̱n kiɛ kueth ci nä mëë luɔcɛ nyɛ ɣɔ̱k gathɛn mi tëë mi luɔcɛ kä ɣä. Raan dee yɛn ruac kɛ 4 hour, 5 hour. Ti ca video ni cakɛ la ga̱kɛ. Tha̱a̱ŋ nath dee ya guɛcɛ kɛ how long. Thilɛ yɛ lät. 4 hour mɔ you suppose ɣöö di lät kɛ part time kɛ jɛ, you guys know ɣöö yio̱w kɛ ŋuan kɛn kɛ yio̱di. 4 hour. Facebook mi ti kä Facebook ɛ 4 hour. Ŋäc yɛn yio̱o̱k ɔ dee no̱o̱ŋ ɛ kä company. Mɛ ku yɛn la diŋ ɔ tiɛkɛ ji̱ part time ni bi wä lät kɛ full time, bi wä lät kɛ 4 hour. Because that 4 hour bɛ shopping kuan bɛ luäŋ kiɛ gas kiɛ whatever bɛ bäŋ kɔkɔ. Ɛ ɣɛk tu ram mi dee nyut na kɛ jɛ kɛ ŋa̱t thaani bäkɛl thaani dhieec kä live video lat kɛ cak cia kuth kɛ pa̱ny nath lat kɛ pa̱ny nath. A ti thil man ti cie a yiɛt kiɛn buɔ̱t late. A jɛn cä la̱r mɔni nyɛ kiɛri gudu a ci bi ruëëc yɛt mi la nyuth ji̱ dhunɛ. Ɛ ɣöö ka̱n mɛ nɛn bɛ ŋok ji̱ bä thɔl. Mi wi̱i̱ wee ŋok ji̱ bä thɔl. Kä ruac ji̱ bi wee nyuth yɛ wi̱i̱dun ɛ ŋɔm. Liɛl wuth. Ji̱ ram mi la live video dua jɛ kɔn in video call in go̱o̱r nɔ bä nyin kä bä kɔn lat. Because pa̱ny na thiakä bia jac kɛ cuɔ̱ŋ baŋ cäŋ mi ci ga go̱o̱r kuɔth cin mi thiec kɛ ni jɛ ji̱n mi go̱o̱r ni nyier Gaa-jaak tin go̱o̱r kɛ Gaa-jaak. Kä ŋak iŋu ciɛ pälä. Kɔc kɔn nɛ nyɛ ɣɔɔk. Kä mɛn nɛ kɛɛl kä live video col yien ni kɔn lueek ɛ kɛɛl. Ŋu kunyɛ ɣɔk lɛ wä jiök thor mɔ kä ken yɛ la thori waay. Mɔmɔ ciɛ jɛn dhual mi ɛ dee wä nyɛ kiɛri ciɛ dee nyɔk dee nya than mɛ di̱t ni jɛn kä ɣä. Mi ri̱cdu dee jɛ luŋ ɣɔth ciɛ dee nyɔk nyɛ kiɛri ko ɛ dhual ɛn thilɛ wut ɛ dhualɛ. Ci nyɛ ɣɔk a thɛn dee wä woc kɔɔrä wi̱i̱ kɛ la thori. Kuŋä lɛ bä dhɔl a ram mi ka̱n ni naŋ ɛ kɛn Gaa-jaak. Dhual ɛn dee jɛ luŋ ɣɔth nyiɛ thɔt japɛ ciɛ dee loc nyiɛ ri dit ni ko. Mi ɛ dee wä jɛ ɣöö ɛ mɛr kɛmɛ. Ɛ jɛn pek dhɔlä. Ni ɛ ri̱c ɛ wa̱a̱dɛ mɛ ci kɔn ɛmɛ lat ɛ ŋɔm ŋɔm kä Facebook ɛ ŋak i̱ ɛ ri̱cdä. Tɛ̈r kɛ jɛ dee wec mëëdan ni ɛ man nath lɛ kɛn a tɛɛr. Lɛ kɛn a tɛɛr. Lɛ kɛn a tɛɛr. Ci ram mi cia ri̱cdu ciɛ bi wä lat i̱ ɛ ri̱cdu. Lɛ muɔɔr la nyinyɛ kɛ na kä ji̱n puɔ̱ny ji̱ ram mi lat kɛ la nyinyɛ kɛ jɛ. Pa̱a̱l ɛmɛ canɛ rɔɔdan bɛ moc kɛ ceremony kɛ ci na bɛ dap kɛ run di go̱o̱l. Ci na bɛ dap kɛ run di go̱o̱l. Cia ben dap yɛ ram mi cia dee dap kɛɛl. Ci ti ci dap ni wal ni kɛ century cikɛ ben te baŋ ɛ guamɛ kän ɛ dap ɛ da̱r ɛ dɔ̱tɔ yakɛ kuɛn cikɛ dak ca kɛ gaatkiɛn li̱w. Cikɛ ben lo̱c nyieenä ca thärkiɛn ben nyɔk ɛ kuën cikɛ ben dap kɛ gaatkiɛn kɛɛl ca ben wekɛ nɛy diaal cikɛ ti an na ri̱c. Bä ji̱ nööŋ ji̱ ram mi ciɛ ja̱k ɔ yio̱o̱k Kuäär Yecu. I don't know kä ŋä ci lɔ ben ɛ bä. Kua jɛ ji̱ ram mi ci jɔny kɔl ja̱k ɔ ji̱n ɛ.